Oye, oye. Atakpasuno, oye o. Oye, oye. Ye, oye. Ye, oye. Atakpasuno, oye o. Ndɔndɔ, ndɔndɔ, mi dodo glime. Ndɔ ye. Ndɔndɔ, ndɔndɔ, mi dodo glime. Ndɔ ye. Ndɔ, ndɔ, ndɔ. Ndɔ, ndɔ, ndɔ. Mi dodo glime. Ndɔ ye. Ndɔndɔ, ndɔndɔ, mi dodo glime. Ndɔ ye. Ndɔndɔ, ndɔndɔ, mi dodo glime. Ndɔ ye. Ndɔ, ndɔ, ndɔ. Ndɔ, ndɔ, ndɔ. Mi dodo glime. Ndɔ ye. Egbea míele watata míakpɔ alavanyiwo ƒe dzɔdzɔmenya lé tututu tsɔ hele tɔgbi míele to dzi. Yo, mía ame kewo yɔ wo le be alavanyotɔwo egbe ɖe. Míenɔ hatsotso ke he ʋu tso ŋɔtse he tɔgbe xe nɔ wo nu ɖe míenɔ wo dome. Ale be he wotsa dĩ la, edu gbãtɔ woba tso yae nye Akrɔfu. Akrɔfuɔ ɖe enye eblugbe kro fufrɔ Akrɔfu eya wotso. Abe efi mi ya tɔgbe xe ke he kplɔ mi tso glia me ɖe efi mi ya wòku le. Eya ta woɖii ɖe fi ma. Egbeɖetɔwo wo wode asixɔxɔ gã ɖe woƒe nunɔlawo ŋu. Eya ta he woɖi tɔgbe xe ɖe efi mi ɖe woɖe ame ɖewo be nonɔ yɔdoa ŋu dzɔ. Vɔvɔ̃ na ye ma yi me be ame ɖewo woate ŋu va ahoe le fi mi. Ne wòdzɔ sigbe la, enye ŋukpe na mía ame kewo woƒe ŋgɔ wonɔ. Ta ame ke mi woe tsi fi mi ɖe, yɔwoe nye akrɔfutɔwo egbe. Yɔwoe tso akrɔfu xeviwo ƒe kli akrɔfu agɔve. Yɔwoe le efi mi. Hekunya la dzɔ sigbea, ame titie ɖeka tsatsu gbaɖa ekplɔ ame susɔewo woyi va tso Savie ƒe dukɔ ale be wonɔ fi mi. Ɣeyiɣi ɖewo megbe la, masɔmasɔ ɖe va do ta ɖa. Ta tɔgbi Tseɖa-Tsutse egakplɔ hatsotsoa ɖe kɔ dzoe le Savie ƒe. Wova va tso Sovie du. Le fi mi nɔnɔme ɣeyiɣi ɖe snu, masɔmasɔ ɖe do ta ɖa. Wòhiã be mía me yiwoe nɔ Sovia, mía dometɔ ɖewo tse no mi ga dzo le fi mi. Ta wodzo va wo xɔ ɖe gbɔ tɔgbe tatse kɔku le Kpando deve me. Wodzo va gbɔ. Gake tɔgbe nɔ dodo na be efi yi le henye Kpando deve me kɔ yi ɖe Sovie ɖe medidi o. Ta ame yiwoe nɔ woƒe yome ti la, woagate ŋu va fi mi. Ta yi xɔ ɖe le ŋkonya, woyɔe be Kondodze. Yi di be yeaɖo wo ɖe gbɔ. Ke mi tso le Sovie kɔ va yi ɖe ŋkonya edidi ta futɔ mawo magate ŋu ati woƒe yome o. Tɔgbe yi woyɔ be tɔgbe to. Tɔgbe to ɖe ekplɔ hatsotso yi le kɔ va ɖo ŋkonya. Wova kpɔ tɔgbe ye ke he yɔ le be Kondodze, wova kpɔe. Enye Kondodze wo didi be míame yiwoe tso le Sovie va ɖoa, ne mi tsi ŋkonya, ne mi zu ŋkonyatɔwo. Gake tɔgbe to ɖe me nɛ be eyo ɖe ʋegbe do yo le, yo mele woƒo gbe do o. Ta fi mie manya nɔ na yewo o. Ye menye taɖodzinue nye be ne yewova zu ŋkunyatɔwo ya ta yewova o. Ɖe yewodi be ne fia efi xe ame ɖekewo metso du ɖee o, ne yewo tse ne yewovae tso du. Edona be tso le yi gbɔ le fi mi le e ŋkunya doɔ me kɔ ɖo ɣe ɣetoɖoƒe lɛ la, ame ɖekewo mele fi mi kaka kɔ vae ɖo amewo ŋu o. Gake tɔgbe tonɔ me ɖe nɛ be tso gli me kaka va ɖo fi yi woɖo ɖe, yewo menɔ etɔ gã ɖeke ŋu kpɔ o. Ta etɔa va nɔ yi viwo lé ta yewo mayi ɖe ɣetoɖoƒe o. Kondodze ganɔ gbɔgblɔ nɛ be a ke mi kɔ do ɖa e ɣedzeƒe lɛ ɖe, ame ɖekewo mele fi mi tsɛ o. Gake alãwɔadawo koŋue le fi mi. Ta tɔgbe to do nɛ be o, nenye alãwɔadawo ya ɖe, yewo kple yewoatɔ nɔ fi ma. Eya na e wova tso edu ke yewo le be Alavanyo ɖe fi xe mi le fifie. Edu gbãtɔ xe tɔgbe to kplɔ mi mi tso ya nye Alavanyo agɔme. Enye míaƒe du tititɔ bete. Tso le Alavanyo agɔme la, wova tso Alavanyo wo kpeme xe amewo le yɔyɔ be Alavanyo kpeme. Ŋkɔ ŋutɔŋutɔe nye Alavanyo wo kpeme. The base, the foundation ke dzi xe xɔ tɔ ɖie. Abe le ɣeyiɣi ɖe sunu megbe la, ame ɖewo tsɛ woʋu tso kpeme le fi va tso edu ke yewo le fifie be Alavanyo ʋu didi. Alavanyo ʋu didi ɖe menye ʋu ɖekee le fi ma he didi o. Gake e woemisunu xe Alavanyotɔwo va nya be woʋu ɖe. O kaka ne wova kpɔ wotso du blibo. Ya ne wobia se o míatɔ ekae mi ʋu aƒe tso du le? Ya be a miawoe menya yewo ʋu edidi. Ya nye Alavanyo ʋu didi. Woƒo fia nye tɔgbe Asigbalo. Eyi ɖe kɔƒe me gbɔ haɖe o. E amea ɖewo tsɛ wogaʋu le kpeme le fi ye woyi va tso Alavanyo agɔxɔe du. Woƒo fia nye tɔgbe Aƒenyo. Ame ɖewo tsɛ wogaʋu le Alavanyo agɔxɔe le fi mi ye woyi va tso Alavanyo abe Hinasi du. Woƒo fia nye tɔgbe Kunde ye wova tso abe Hinasi du. E le agɔme wo megbe la, e wotso Alavanyo Deme du. Woƒo fia ŋkɔe nye tɔgbe Kuto. E ame ɖewo tsɛ wogaʋu le Alavanyo Deme le fi mi ɖe ye wova tso Alavanyo Dzogbedze du. Woƒo fia ya nye tɔgbe Petekuatsi. E mado be sigbe ne afi ɖe me mekɔ ne wogabia la, magaɖe me. Yo, ne afi ɖe me mekɔa, magabia, medzi be mabia. Elabe wɔna ya nye wɔna yi ke ame geɖewo nu srɔ̃m tso eme vevietɔ abe e kadodo yi ke anɔ Alavanyowo kple ŋkunyawo dome tso gɔmedzedzea va se ɖe egbea. E eƒo nu heɖoe be eyi ke yewova ɖo yewo tɔgbuiwo wova ɖo kpandoa, wobia aƒetɔ aɖe ale be aƒetɔ ɖe me ne yewo be evelia ɖe nɔ ye si alo xɔlɔ̃ aɖe nɔ ye si yi ke le Alavanyo. Eyi ke le ŋkunya. E aƒetɔ yi ke ŋu mi va ke ɖo ɖe ŋkunya mía tɔgbuiwo va ke ɖo ŋua, ɖoƒe kae nɔ si le ɣemaɣi? O le míaƒe e enya sese nua, menye fia ye o. Enye dumemetiti ɖe ko. Ta fia be nenye be míase eme nyuia, efia be mía tɔgbuiwo biae be ye edzidzim be aka miazu yewo ŋkunya, miakpe ɖe yewo ŋuti. Vɔ mía tɔgbuiwo melɔ̃ o. Ye ale be menye be anyigbawo ƒe anyigba ƒe ɖee wòka na mi o. Ke boŋ mienɔ teƒe yi ke ame aɖeke menɔ ɣemaɣi o dim ye wòfia mi. Ye wògblɔ na mi be teƒe mae nye teƒe aɖe yi ke ame aɖeke meli o yi ke nenye be wòdze mia ŋua, miate ŋu anɔe. Ke boŋ elã wɔadãwo ƒe teƒee wònye. Ye mia tɔgbuiwo lɔ̃ hexɔe de eme. Ok, nu ye medi be ne wòakɔ na ame sia ame nye ya. Azɔ hafi míayi dzia, míedi be míakpɔ Alavanyo, ŋkɔ Alavanyo ƒe dzɔtsoƒe. E abe le eme doe do ŋgɔa, e wobe teƒe yi le xemi gbɔ ɖe, alã wɔadãwoe le fi ma. Ta tɔgbe to le dodo be mina mi nɔ fi kpɔ aɖaba nyo zii. Aɖaba nyo zii, gbegbɔgblɔ ka tɔgbee wònye? Enye sovie ʋegbe. Yi ke fia be. Mina mínɔe kpɔ be anyoa. Mina mínɔ fie kpɔ be anyoa. Ta ne woyi ɖe Sovie fifi lae, woakpɔ be vovototo vi ɖe le Soviewo ʋegbe kple Alavanyowo ʋegbe me. Mhm. Adabanyo zi. Ke ye trɔ va zu Alava. Alavanyo. Yes. Mm. Okay. Ta he wotso duɔ menye ɖe wona ŋkɔe be Alavanyo o. No. Ke boŋ enyagbe mae tɔtrɔm kaka va zu. Va zu Alavanyo. Tɔgbe yi ke míenɔ numekuku wɔm tso Alavanyo ŋutia, míeva se bo be Soviwoa, esoviwo nye, ta dziɖegbea mete ŋu eɖe fu na wo gɔ. Nyateƒe kae le nya ya ŋu? Enya ni kɔ ɖe trolo be xeme ti le nunya va se ɖe gbe ɖe dziɖegbe mewu sovie tɔ ɖeke mese kpɔ o. Eye mewuɔ mía me kewoe la etso le sovie ba la la va nyo tse ɖe zeɖeka pɛ ko mese be edziɖegbe xewu ala va nyo vi medzɔ o. Ne wokpɔe wòke dzo mia ko ɖe eme nɛ be sovi yi nyo. Eso mewuɔ sovi o. Eso mewuɔ sovi o. Iyo, tɔgbi, ɔbe eyae nye ala va nyo ƒe dzɔdzɔmenyawo. Ke hafi míayi dzi alo hafi míawu nua, ee, míege ɖe ƒe yeyea me. Anyo be ne àbia ƒe yeyea ƒe dzɔgbe nyui na alavanyovi dzidziwo ke le aƒe kple gbe sia, vevietɔ Eʋe dukɔwo katã. Mebia ƒe yeye wo dzɔgbe nyui na alavanyovi yiwoe le aƒe kple gbe. Mebia be tɔgbuiwo kple Mawugã nekpe ɖe wo ŋu, e, enyuie ne dze akɔ wo, ne wokɔ va dzra aƒe ɖo. Ezɔ mía mía xɔ̃ yiwoe nye ŋkonyatɔwo tsã, mebia dzɔgbenyui na wo. Vevietɔ xe etsɔ ke gbɔ wogbɔ akɔdagbe akpɔe ɖa be yewo tsɛ yewoanɔ Oti region me ɖe. Mebia dzɔgbenyui na wo. Mebia be nu sia nu neyi le ŋutifafa me. Medi be nu sia nu neyi ɖe ŋutifafa me. Eyae nye fiagã na Alava.